West Karbi Anglong Doyangmok along Kachelenga Tower Telong Bek Mese. Tower Krongpli Kasemar G Pu along Denarong Patu Aklam Ipar Kipon Deradim KAAC Deputy Chairman Kahumri Dao. Kolonga State Dispensary along Nurse Penchoki Daratun Kilua Boha Kinang Sot. Kedoan solang dua rara pansetame pini bom kuru arnia kardom paceriklo kardom. Pini arapa bir talong pen ilisami Juli BP nonar jekta bertang ton pen. BJP kecharia sorkar atum parivartan akili ke klem jarajok West Karbi Anglong Doyangmuk Ahiti Kachelenga Towaralong Langteng Jeplangdet. BJP kecharia sorkar along parivartan akili ke klem ajok raratum ningkreng barla porahota longlea dup lapen inghan langbungsi kaching lunang. Sabka sat sabka vikas puat hepi enpen raratuma phan amang ka pahiman ponalong amang along si padokoklo. Kachelar ang theke thangta thekdam long lederlo la so joini jo parni jo padapta bangso atowar kahinu langbung langpet along si kedong nang lang keter lang chiho ki junang lapen sorkar pen kapatang pipea hembarak pen danglo kaprek akisung si cecak nang bomlo parivartan amen pen raratum koman tulo kaching thora raje ke thekdon longpon kedam tang Kongres kachare huta lason thak lapen non BJP kachari bama sorkar ta lapu thak pulote sankur araratum komat asorkar phansi ningka chethedopo vote bangke aphong tin election ahuta jogdun bomlo bonta ali kelongke halapu ki theki ding kachekrong atum lasi laso ateng dambom pulote ratchari asongja ki theki ding atum si chingthur bompo halapu rong rup ki duk kelak aratum ke kapa phi anpar paphidun bompo lason si parivartan ke banja sorkar atum kapa chingthur ang thek lang ikha nanglitum lake konak ne alang teng mate swimming pool pu nanglitum matha dam tahai setame lakali donatum lage kheroni pen lamsakhang kachelengada mailu ahithiara jelo bangso ahithialong ephoi damlote puthot kedam thujia phanke nangli batai pharo matha nangkok tahai bangso adimalong lapu ansi langbung kachiti gari motor anta damno set lason thak si inora bangphu methang abaik pen sangkar thang pon bomhut kanglit kangthera joini asang pen amaksi klora prunglo চাউল পার কৰিছে কিহৰ লগত পাৰ হৈছে আপুনি বাইকৰ লগত পাৰ কৰিছে চাউল তাৰপিছত পাৰ কৰিব পৰা নাই ক'ত পৰিলে আপুনি মাইলু বস্তু ক'ত পৰিছে পানীত পৰি গ'ল কেই দুইটা বস্তা আছিলে আপোনাৰ দুটা বস্তা আছে ইয়াত আৰু মানুহ এনেকৈ পৰি থাকে নেকি পৰি থাকে ন প্ৰায় পৰি থাকে ৰাস্তাটো এইটো ৰাস্তাটো ক'ত যায় ৰাস্তাটো যায় এই লামচাখান ৰাস্তাটো মাইলু বজাৰ পৰা লামচাখান যায় না নিউজ এক্স ৰিপৰ্ট Karbi Anglong Live. Non malom parok hua pencenglok tovar krong pli kase marji po men pen along le phelang ke phodun erajok ke ongdung araratum aning karong lapen ningduk kachipetum tadolo lason si numati constituency angkang arlo along den arong ahithi pen kache koinot den arong pathu aklam setame bangso krongpli tovar kasemar amen pen longli ephar pondetlo bangso ajok kedolang alongle ephar along kopi kosonsi kanghoi ponangjima bangso phuthak kelang chari damjia phan KAAC deputy chairman Ritesh Inghi adimalong an humri dam Kahumri Damahut, Karbi Anglong Sports Association Kongchunbang, Pankaj Teron Lapen, Denarong Sports Association Amaiphu Anparta, VDC Chairman Dharom Kro Atum Chetongdon. Nona bang ke Portland nangile joksi pini labang so feel denarong ke patua klam denarong ahiti per adung hedlo ada ke patua klam bang ke achitim bang ke Portland atum poniget. Jongsi labang so chitim mana vedet pulote labang so feel kopilo ke klempo la so putaksi pini ladak giese amai phudum dolo ache secretary tum dolo a committee tum dolo je bangso towar Portland ke bangi puwa joine nilitum sitame matha pona ko je bangso filong si damjuilo polote nilitum denong exploration ke pathua klamang ka vedet po
Lasi nili cuniri ka tu mang kelalo je nili tum non MAC mate deputy chairman Ritesh Singh Sarphan sita me mat lapen nili tum non dobom CM Turam Sarphan sita me cuniri polo je nili tum denarong alo mangke mesen ke pathua klam dagarat pen cingbai pon pen elong bag mesen afila ko selam pon thurangji posinili cuniri pon lo athe non kebang ki thurmi we ki mitum sita me ke Charlie pen cenglok ke pathu ke kaite keta cera plang lasi anso se ang songkang tu wing ke pathu dun thek dia phan nali tum mesen afil forlen mangder pen pusita me nipi ponte posinili tum cuniri pon lo lalo non ilitum long DSA mai pu from singko alang li pes kami penangan alam itu kami long live right atum hana pachini lo je la DSA ke patu aklam yang siapa dia lo pelute dia ka denarong ha war ladake absolutely majority ta ilitum kami sumar penang anatum do ke patu ni hang atum do ladak pen state level district level Lawrence Rong Pipen Chenglo penang an ke ticketing atum football player dan nang man lo cricket player nang man lo badminton player nang man lo so lo tum sidami state level patu dun lo mini pp tum Chenglo penangan ladak pen kacing tur so jangan tum ke patu penangan cing tur pon lo Bang Swahut Pathu Aklam along lake ke dolanga bangke indoor stadium lapen hithi kula dahem kimrang ponpo lapen ephar kidun jui Pathu Aklam along le anam kilong doan seta kaprek adimsi nam ponlo nang pusi chingwa chingsai ponlo denarong pen Bikram Teron Carving Long Lai West Karbi Anglong District doyang mok along COVID-19 okpran asat lang kelang aphan kedam medical abutunga tumaphan ningkipung araratum ghonta hini suse khang cheksi sarkar abe kiduna phuthak ningkang samse chepaklang renti COVID-19 se kelang amen pen kelang chari arpu kidotum kepangkhria joini non West Karbi Anglong along raratum ningkang samse lapen ningkipung ason dokoklo Kedam tang pai ni phai pli arni doyang muk ahithialong bangpho medical abutung atum COVID-19 okpran asarlang ki enda mahut bang khre isia tuma phan kisokio nang thek longponno lasuang bongpen banghini ke so orlo atum henlo la banghini so orlo atuma phan ke kheruni along ke do COVID-19 center along si ponlo laben bang sir ke pinso atuma phana bangke tumpreng along ke do COVID-19 care center along si ponlo Setame ke mang humeme alama bangke alang lituma phan se kelang nangji arona tengke afia lamlo center along thangnat abar sai kabea kisung chetong nanglo lapen halapuarni sivet bang kre ise tuma phan COVID-19 ke song thek long der phita hala haya dimalong mate rong rup arlo containment zone kibi ponabar sai claim pon pedetlo বুখার সুগার তেনেকে নাই একো নাই তো আৰু এজন ওলাই গ'ল টোটাল 11 জন হৈ গ'ল 11 জন পেশেন্টক যেতিয়া লৈ যাব বিচাৰিছে আমি সুধিছিলো ষ্টাফক যে আপোনালোকে ইয়াত ক'ত শিফট কৰিব কৈছে ওচৰত খেৰণী আছে খেৰণীতে কৰিম তো লাষ্টত আকৌ ক'লে যে ফোন কৰি পেলাই নাই খেৰণীত দুটা সিটে খালি আছে গতিকে মাইকী মানুহ দুজনী আছিল দুজনক আমি তাতে ৰাখিম খেৰণীত আৰু বাকি 9 জনক আমি তুমপ্ৰেঙত লৈ যাম তো তুমপ্ৰেঙত লৈ গ'ল হেদিনাখন ৰাতি হিয়তক কিবা গেছৰ টেবলেট ভিটামিন সি টেবলেট ভিটামিন ডি টেবলেট আৰু লিনসি বুলি কিবা এটা টেবলেট আছে এই চাৰিটা টেবলেট হিয়তক গতাই দিলে যেটা আপোনালোকে খাই থাকক সেই বুধবাৰৰ পৰা আজি এতিয়ালৈকে এতিয়া মোৰ ভাইটি গৈ আহিছে কালি মই নিজে গৈছিলো একেবাৰে কোভিড পেশেন্ট ৰখা ঘৰৰ দৰজালৈকে মই গৈছো মোক কোনো বাধা দিয়া নাই পেশেন্ট নামি আহিছে তিনজন আমাৰ লগত আধা ঘণ্টা Okpran asadlang ke endam medical abutunga tumta kachere nangji akenang sot aronta arkan edlo pusi raratum akoiwan Lason thak thaksi kedamtang pai ni pioneer cap arni mate bhomti arni doyang muk along puthot COVID-19 okpran asadlang kelang avi kiruidam thuahut ningkipung bang pharo araratum hong nang barsi majok phanta okpran asadlang langlong lepusi therdutlo করোনার বিষয়ে আমার ইয়াত কেইজনমান মানুহ সেদিনাখন টেষ্ট কৰিবলৈ ডক্টৰ বিলাক আহিছিলে টেষ্ট কৰিছে দেৰেমান মানুহে টেষ্ট কৰিছে টেষ্ট কৰোতে 12 জন মান 11 জন মানে পজিটিভ ওলাৰ পিছত তো হতে মানে ডিবেট কৰি ৰাখি দিছিল অহাৰ পিছত কৈছে যে হতৰ মানে লৈ যাব মানে কোনো সিস্টেমেটিক নাই চিকিৎসা ভালকে নহল মানে কোনবা যোৱা দিনাই বলে কোনবা এজনে খালি টেবলেট দিছে কেইটামান আহি তাৰ পিছত আৰু কোনো সিস্টেমেটিক নাই কোনো আহাও নাই কোনো সিস্টেমেটিকলিও নাই চৌকিদাৰো নাই মানুহ নাই দুইবাৰ মানুহ মানে কালি গৈছে নাকি আমাৰ ইয়াৰ পৰা ভাইটি বিলাক গৈছে Lasoahut ningkipung araratum khonta hini sose medical abutung atuma phan khang pringlo
apithu Kheroni Police Station OC Anthony Rongpi lapen Wathat Langso Circle Police Asaithu JR Khanatum Dim Aklong Pale Dunsi Ningkipung Aradatum aphan Than Parepen Hur Kichonang Jimime Ang Pen Pajok Donlo Kheroni Pen Mohonteron Karbi Anglong Live Kolonga along kedo Seika Chelanga Hemate State Dispensary Hospital along Nurse Pen Chokida Ratum kedo Aboha Kavidara Jok Kisungnang Lapen Ahoy Arpong Setami Kavidara Jok Bangso Sekelanga Hem Chijin So Mimi Khangja Seika Chelanga Hem along ke Kaiketa Ingthir Jirnangji Lapen Kelangchari Arpu Kido Tumta Langpamikanangji Setame West Karbi Anglong Kolonga along kedo Kolonga State Dispensary Hospital along Chokomaratum kedo Adim Kenang Sotlo Athe kedotang aboha setami kaheno erajok non nurse pen chokidaratum kedo penang anakisum dokoklo halapu chokidar kedo aboha bangke kedamtang ningkan ko an penoni iphong kim ham penke non anta parki dop delang laso ajok non ke ahemta prithang ando lason thak thaksi halapu bangso a hospital ahoy arpong setami kawe pin najok arniwangsi chainong bi kiluturke kelang penta chijin so mimi an Lasi KAAC Okran Kelangchari IEM Khonsing Rongpi Kelangchari Dam Kerang Sotlo Athe Bangso se Kelanga Hema Phanjong si Kelang Ardi Pipon Pe Pulote Prabjin Pen Kaching Hap Thuji Angring si Dokokpo Lapente Bokterai Araratum se Kachelang Anathu Akisung Dokokpo News X Report Karbi Anglong Live MLA Joyram Ingling Kabor Iponajok Kikim bom denarong KCS aro jutang ahemtun Prabjin pen kikim kerang tangdapo Hawar Kihat LAC MLA Joyram Ingling ahin pen jutang jubat pinding sumport lapen ilam iki henlo K antek pumatha ponsi denarong Karbi Cultural Society aruatum aningkanwang Jonel Karbi Youth Festival Katalonver aklamalong kithir thit jutang ahemtun kikim kerang japhan saideng ponlo Lapen labangso jutang ahemtun Prabjin pen kikim kerang tang poposi Karbi Anglong Live aphan mystery atum pen nang pachini dun Kadung Karbi Anglong Live kelang ratum duan pinin itu Karbi Anglong Live pen ladak denarong kichi adung mate elitum ladak harogat LA Joyram Ingling alang di katipaduk pon alang di keklem pon kedam alang di ladak denarong KCS cultural hall scheme ki pipon labang so pinin nona bang tangkai kaya sondo non ini thomak ki pulote labang so dak michi tumang thanu na teng pulote labang so cultural hall tabe tangko Kati honai Joram Ingling sa alang dinai Pipon Kenangan ini tu kita ni lah so hema bang tangkai kai ke thelong lo Lasi bang so hem tangkat pen pusita mini tu ladak isi powara bang kasih sak dolang kedam ke bang apa lapen langsung KCS lo risoi jang tu kekan liye dim kita ni aples ta bang are Lasi nili tu don lang konten media sel tu kita ni alang itu dak bang lo kasi nang itu bang no itu patin no pode nili tu dah so de art feeling bang ken itu non nili tu MD America pen kita ni dhori konton la 2021 la mani tu bang so itu mon dek konton teng pulote la lo labang so towards kami non mo ciklo pen Prabjin pen labang so towards kami MD America scheme pen lak shop atangka lang ditum deng pon po pusin tum Karbi Anglong Live kan opportunity lo lasi lagi denarong KCS atirang tumhan mate KCS hawar tumhan isi kemisen ang theklo jutang ahemtun kikim pon lake kemese na sailo bonta labangso ajutang ahemtun along riso ejangatum Karbi lunkan barin kachali damji aphan kedam atowar kenang sotbinong lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari ponbom CM Tuliram Ronghang Numati Constituency MAC Rites Inghi Lapen Hawar Kihat LAC MLA Joyram Ingling atum Prabjin pen NH Thongkebra Trok mate NH 36 pen denarong KCS aro jutang ahemtun kikim bom adiman mesen pen kachelenga towarabar saita ipona sonte mesenji bosi cherokto aradatum kachuningri padupon denarong pen Bikram Teron Karbi Anglong Live West Karbi Anglong Angkangarlo Jinthong Constituency MAC Kaparlo Umlapher along KAAC EM Prodip Rongpia Hinpen PHE Quarter Ahem Kepakim Tangji Dokdok Ansidolo Umlapher
ahawar ke Meghalaya ahawar pen adui ahoy kache petro majok aningkan wangta ihin pen ihin adui ahoy alangki ke doverlo Nepali Khasia rong arat Meghalaya akerai ki doatum kai keta kedo ke thap aning ki thir klong ja phan ke mate emethang Karbi Anglong adui ahoy ang theke KAAC pen isi hini asai kampen kaching thora sai amo dengpon bomlote kai keta adui ahoy ke thir klong si dopo bosi ningche patherinti Laso Tengsi KAAC AM Pradip Rongpia Hinpen RDP Ponsi Chinthong constituency Umlaper Ahawar along PHE Asai Kamalong Saipu Atum Kemesen Aboha ke Dolong Japhan quarter ahem Kimrang Pipon Bomlong Nonason Emethang Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CM Tuliram Ronghang Pendanglok Ongdung EM MAC Atumta Adui Ahoy Kacharakom Thibjia Phanpura Aningkan Wangta Asikin Asai Kampen Isi Pen Isi Kaching Thuramu Mate Adui Ahoy Keraikom Thibjia Phan Wanbom Mate Nangpipon Bom Asonte Meghalaya Sorkar Pen Kaching Thuramu Wanvede Jia Podlo Pusi Ongdung Cherok Tok Araratum Ningje Ponrenti Lasi none prang ki bangjilang arni ke KAAC pen ke thir thep kaching thora sayamo ke deng pado ponver popusi rada tumpen ning chepat he ponrenti Ulu kunci pen hemari rongphar Karbiang long lai Tangte pinya dapat berta ke lapan sikang tonik lo dome thak me arni ke me